Mahhohho bese kuba yishiselo Mashobeni. Akachubeke Thulani Mkhatshwa lomele Libombo. Bayethe wena waphakathi. Libito lami nginguThulani Mkhatshwa. Ngisuka phansi emntfwana Nkosi Fanyana Lukhele. Ngitawubonga inkosi Mswati wesithathu. Bayethe wena waphakathi. Wena-ke lo malokotha ngilomnyama ngilosenhlambelweni lo malokotha ngilomnyama ngilo njengenyama esibanzayo. Ingani inyama esibanza ngomswazi omnyama isamnanzi ekuphekweni imnanzi ekoseni. Wena-ke hlaluko ngilomnyama ngilongayimbatha ingubo leyombatha tingubo temankone. Inkone levele ngebusemthanjeni kwaye kwaphuma langa lapha esigodlweni eludzidini. Ingane ngemambala liye laphunya bo Einkhama kanye nesilomo isiZulukazi welithini. Baye bathe emaswati ake nithini lethamela nibe nibeke indlebe ngoba litawubhodla. Ingane ngemambala lase liyaphuma liyabhodla. Kubhodla kwakho ke ndlaliselwa kuye kwamangalisa umhlaba wonkana. Ingane kuye kwaphuma Charles kulaseNgilandi. Kwathi nangemambala ikhulile inkonyane yendlovu. Wena ke mdimula sethwale izimpondo. Waza ngazo zonke izimpondo. Wena ke sikhondla khondla sakalangolotsheni incoba kasobhuza. Ingane ncabane liphele muka lidliwa ngemahalinyane. Ingane ngemambala kwasekusuka umgudwa lomkhulu obosuka etinhlavini temadvodza. Ungethuka emswazi omnyama ikho inkosi leyabeka kangwane kwangasuka mgudwa. Ingane wakho ndlaliselwa usuka ngekhathi ephalamende akangwane. Baye bathi wena Mswati usulasula nendoda esihlahleni kube kufa kwendoda kungumtamo. Wena ke mlondolozo masiko labakhona nalabasetawuvela. Ingani baye bakhomba eJalimane bakhomba nasetiveni. Busa lo mabusa aphinzelele etiveni. Ingani ngemambala inkosi yakangwane imancanga njengathi inkomo tsemashokeni. Indidandidane ledide bafundisi lapha emsheni wenkosazana. Ingani ngemambala sewusukume ngekhathi epulpit e-Afrika lapha emandulo. Waye waliqala liculo waliphinzelela ke emsakandaba. Wathi haleluya, haleluya. Ingane ngemambala kwasekokoma tonke tiganga lapha esitheni kalancabane. Yase iyathula imimoya lehushashisa takhiwo lapha eSwatini. Wena-ke sewugijima tintsaba telukhwahlamba ubikela nyazi lwezulu eNatali. Waye kwagcobagcoba umNazaretha lapha ekhaya eSwatini. Wathi nangemambala Mswati usetawulibusa ngetinkundla batsandza bangatsandzi. Yingani wena ngulomncane ngulongaphicwana izindlela awunakhathi abadala sibaphicile. Wena-ke ndlebe ndzele ngathi nakulalela tikhalo temaswati. Ingani uye wambusisa nduna-nkulu wetehlakalo. Wathi akasuke emagonsi athi inkweya yawufeza tikhalo temaswati. Wenyama uhlanganise tive lapha emandulo. Ingani ngemambala betiteka umhlangano lomkhulu wasakho lapha eSwatini. Kanti-ke betitawuthekela imfihlo ekuvusa umnotho lapha esilweni. Ingani ngemambala imbube inemakebe ekuvusa umnotho. Kanike kayisagcinwa nakubata tikhali tekufukula umnotho. Kuye kwaphuka sinyela kangwanela selihlala emaqoqwana. Hayi wasivusa msakandaba laseliyabuya labalinye. Wena ke sihlahla sembube simati masiyesabeka. Ingani unyathele kumalidza amakhomba kwaye kwavela lahlelele ngumcebo ekuthuthukisa emaswati. Ake ugiye kuyasa emsakandaba. Ingani lebe bangiphele emagebe bangiphela tikhilikithi bawusala bazikhilikithi Khula mlisa khula ndla madoda lukhalo oluseludze kangwane. Uyimbubu ingwenyamdle emathole esinyathi. Bayethe wena uphakathi. Bayethe wena waphakathi.